Bismillahirrahmanirrahim. Today we are at Bagrote Valley, Gilgit-Baltistan, the nearest picnic point from Gilgit city. People were used different medicinal plants to cure different disease, still practiced in different regions of the world. Bagrote Valley, Gilgit-Baltistan is the hub of organic vegetables and fruits. It is nearest picnic point from the capital city of Gilgit-Baltistan, the Gilgit. It is considered the hub of medicinal plants. You can say that a garden of medicinal plants. Still, it's considered the hub of medicinal plants, still untapped and need to explore. The aim of this visit to this valley is to explore the natural resources which used by the people against different disease. So, for this purpose, today we will try to get an interview from a local historian, Mr. Mirza Beg, who belong to Raki family. He is famous for history of Gilgit-Baltistan. So today we will discuss not the history of Gilgit-Baltistan, we will discuss the medicinal plants which people use in Bagrote Valley since decades. So he is Mr. Mirza Beg, a famous historian from Bagrote Valley, Bulchi Bagrote. السلام علیکم چچا۔ وعلیکم السلام۔ جے کھالن؟ شکر، خیر ہنوا، تو؟ ٹھیک ٹھاک، امن ہنا؟ شکر، شکر۔ سٹ ہنوا جے؟ امن ہنا؟ چچا، تو تھئی بودی ویڈیو کے ہنے وائرل بگن یوٹیوب مجا اور مختلف سوشل میڈیا مجا ہسٹری بارار بگروٹے۔ اش بیستجو ہسٹری بارار انٹرویو نہ گنون، بلکہ بیستجو انی معلومات گنی کوشش چون کہ انی پودے کے ہن اے اسے داد و مالس یوز سنس، دوائی تو نہ بیش او زمانار، صحیح دور رکی تو دوائی نہ بیش نے، ہاسپٹل رکی نہ آسان بگروٹر، ایک ڈسپنسری ایک بڑی مشکل گنی ڈاکٹر دوستدار مرحوم خدا رسد غریق رحمت تھو تا اوس ان سروس دیگو انو ایریار صرف ایک ڈسپنسری ایک ایسے ڈسپنسر اس۔ او زمانار انی جگ سے علاج تھنس مختلف بیماریو، توم علاج خود بخود اگی تھنس، کیسے سیلف میڈیکیشن تھنن۔ تو مست جو اش انے کھوجی کی کوشش سموس کہ کئی پودے اسے ان رنگی مجا یا اسے کھری کوئی مجا یا رنگی مجا، رنگی مجا تو بہت پودے ہن۔ تو کئی اے مشہور پودے ہن، کئی نو وجہ گنی، کئی مختلف بیماریو خلاف سس یوز سیاست۔ اینو بارہ رسو چگا تھتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شجرہ گے تو ہروٹ ہنو، لیکن تھئی علم لحاظ گنی تو ڈائریکٹر ہنو۔ اسائی بگروٹ مجا پہلا PhD تھی تو منگو تو ہنو۔ تھئی بڑی مہربانی تس PhD تھگا۔ تو تن انی پرون انی دوائی ہنی بلینی ہن اسائی علاقہ رونگیر گہن، کویر گہن، ادا ان آبادی را روگا بلینی ہن دوائی ہنی مشو زبانار اسپتال اکنا اسو، بلین اکنا اسو، گولی سوں اکنا اشی۔ لتوم انی دیسی چرے گا، انا چی کٹو لگا، انا پھنرا گینی اکو دوائی تھنس۔ کچا کہ اسائی انا کم زندگی رکیگا، پیسہ کیگا مشو چونا اسا زمانہ دیسی دوائی استعمال تھرنس ما مالس۔ تو مشوٹ نے داد مالس چگا یتھنس کہ انے بیس کھونسس، انے بیس استعمال تھگسس تو بیس ٹھیک بونسس تے را چگا یگا تھنن۔ پہلا اسائی چی کٹل بوٹو یو بڑو، بوٹو یو بڑو، یعنی انو روہن جنگلی تم ہن۔ اسائی چی کلیل تھونس بس۔ شنا زبان کلیل۔ تو انو کلیل کوہن او انسان جی گال گئی تو زخم شادی او چی کلیل والے او پلے گے تو اوس اے زخم صاف تھس۔ بلکہ اچا کبینس اے زخم وجہ گے تا کنسر کبے بے سرک نوم نواری نو۔ تو شُشُروک تھینس، ایسے ٹکا او گے استعمال تھیگے تو او ٹھیک بیس۔ زکو من گئی تو چین کلیل بجن بیس۔ نے مفیری بینس اینئی بے شنا زبان اردوور انگلشر رمٹ نوائن شنا زبان بے دمہ تھونس۔ بود مفیری بینس میکئی شکایت بیش، میکا بند بیس، انا چلیو ڈڈوری۔ بلا چابو یہ دودھ اٹھے ٹھے کھانس، اے کھگت ری بس نی رے صفا بیش، اے دمہ کے ہن، اے ٹھیک بیش۔ اچھا، نے اسائی اشی شلاتی او زبانار لوئی بے اشی شلاتی جے 100 بنٹھے چرک ہن اسائی جنگلے لنگیر۔ ٹھیک۔ ایسائی او پٹر اک آنٹوک بن۔ کھرین تھنگیر او آنٹو والے اشیو پلے گے تو اے لویلار کا ختم بیش، اشی سم بنیسی، اشیو بلین نن۔ دومونگی اشیور یل ایس، اے زبانار، اے تو بس نہ تھنگینس پرونو چگا۔ یل اے تھا بڑھائے بینس، اے نو جنگلر اتھلی، اتھلی تھئی بلیر این۔ تو مومیران تھنن نیلی چنی پھنرک بین، اتھلو بے رسائی رو بین چر ہن، اتھلی ہن۔ تو اے والے بلے ایسائی او وئی اشیور تھک تھکے تو اوسائی او یل کو آؤن او اوس ختم تھے، صاف بیس۔ تو اے زہل اسائی مکھو تتھے اک پھنرک کھنی، نمونیا بیگے، نمونیا تھنن شنار تو بس مشاری تھونس۔ تو اے مشاری بیگے تو اے مکھو تی والے بلے اے گڑی اے استعمال تھیگے تو اے سم بیش، اے مشاری سم بیش، ٹھیک بیش، دوائی ہن۔ شوٹو شلاتو تو او شوٹے لیلیو تھا اسو گج پھنرک کھن، او لیلیو والے کھانس۔ کھگے تو بس ٹھیک ٹھاک بینس۔ مشاری کائے تھے ایک دو پھنرک کھن، بوشی پھنر شنا۔ ہاں، ہاں۔ او تھالی دشیر این، بڑی اتاتی بے پھنر ہن، ایک بلین بیش۔ تو انے قسم ای دوائی اسائی وطنیر بودو کا بودا ہن۔ تن ای پورے اکاک تھو یا اڑے ٹھا تھو کٹ۔ وقت نہ بئی تو دوائی بودی ہنی ہر انے پھنر۔ بوشی پھنری پچا، انے بوشی پھنری، بوشی پھنر کتھے نا؟ ایسے شکل کو ہن بوشے پولو بہن۔ اچھا۔ پروپ با ادے بے کنی کا بے ہو بہو بوشے اوس شکل ہن، ایگی بوشی پھنر تھن۔ اچھا، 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 اچھا۔ رے بو پھنر کھن، بڑی پھنر کھن۔ تو بوشے اے شکل اش، اے قسم طریقہ سان تھی۔ اچھا، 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 اچھا۔ تو اے بوشی پھنر تھن۔ پچا ان اسو کے مرگوشی بین۔ ادان وت ادان مس پشرا منو موکار، انے مرگوشی کے ہن انے بچونا اسس اسوٹ استعمال تھنس۔ اوا۔ انے مرگوشی یہ رہین۔ انے مرگوشی ہن، انے مرگوشی کینی جانجی تھنس، اے زبانار شابلو جی کینی جانجی نکھاش۔ نکھاتی تو انے زمے کم پلیوک بین، نے بودی نے، بودی پلے گا نسگے تیزاب ہن ٹٹر تھن۔ کمک پلے گا تو اے کینی جانجی کے ہن اے مرگوشی صاف تھش۔ اچھا۔ انے ایسے کائے بلن ہن، کینی جانجی کائے۔ ایسڈ بین انا سر رو؟ اوا، اوا، تیزاب ہن، نا سر۔ مزید جے کی کائے استعمال بیش انے؟ مزید بس متو یہ گیٹ نے، کینی جانجی نے بلن ہن۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ پچا اسائی رنگی مجا مزید کئی پودے ہن، کئی اسائی رنگی مجا بودے مشہور ہن، ایسو علاوہ جروئی چوٹل تھے ایک کھنی اسو کے۔ جروئی چوٹل ہن، اے جروئی چوٹل، اے رسائی اے مولی نکھلے والے گڑی، کوسائی ڈاکی شلانس، کوسائی پھٹالک ٹر بیس، گانک ٹر بیس، اے گننس، دیسی تھبی پیس، گنے جروئی چوٹل گڑی پیرنس، او لوکو یو لوکو اکی روں ایس، او انٹی کائے تھے جروئی چوٹل۔ ایک لمبر بلین ہن اسائی۔ اچھا، اچھا۔ اور جروئی چوٹل گا کے دشیر وئی نوش دشی جو اے مش بیش نا؟ وئی ہن اے دشیر گبوتھ، وئی نوش دشیر گبوتھ، لیکن جروئی چوٹل زیادہ وئی اسان بین۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ رونگا وئی وان نا، چری جوتا وئی وان، ہاں، ہاں۔ وئی اسان۔ انے نیلی نکھاتی تو شروع ار، یرشپ ایک پھنرک نکھان، ہلیری پھنرک۔ ٹیکسس تنن ایسے، اے پھنر کے ہن اے، ایسی بودی اہمیت رانن سائنسدانیس، ایسا رجے کم تھیگن، انا یرشپ ایک ہلیری پھنرک نیلین۔ نے، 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 یرشپ ہلیری پھنرک نیلین، نے کھنو جو چر نیلیو کی جو یر باقی ایک ہلیری پھنرک نیلین۔ ایسی بڑی اہمیت کلین، ایسے تو لیلنوش۔ ایسے لیلنوش۔ اچھا۔ اے بے صرف اے تن رسائی نوم یو، رسائی شکل یو، بے واقف نہ بونس۔ او پشیگا تو او چیز lel han na sut. Tanda sai Urduer Englisher mutu no mak denan. Bes oso thotan thunas. Accha. Pehla khain. Bilkul, bilkul, bilkul. Bilkul, bilkul, bilkul. E phunar matlab 150 lati to kabas biga to jila pharing. Accha, accha, accha. Yar shupe. Accha, accha, accha. Rungir yar shupe phunar. Hazma thik thin yani. Hazma thik thin. Accha, accha, accha. Kabz ke shikayat akhin eris khatum. Re adan jutir gani len ne yar shupe. Ez suke ishkin. Ishkini jek ehmiyat hin. Ishkin churkui bishna zaban. Churkui anumokar asuke samne anumokar nazar wain churkui hin ne tege. Ane churkui bilkul samne nazar wain ane ser bes churkui thunas. Ane asuke churkui hin. Bodi, it is available in ample quantity in whole GB, especially in Bagrot Valley. To ane se ika ishkin ke hin ane se jadu ran na khiri. Ane sai muli ga bilen ben, ane sai o mewa pachen o go bilen ben. Jeket bilen ben. Ane muli eset bilen ben, ten chaga nase ga sa zakum da ko darat ben jaroi chontal ga ishkin ani ben eset bilen ben. Baki na sai aje jaroti ke ben e ishkar uthen na, ishkar thunas, beshna, buh Urdu, English er jek ranan to. Accha, accha, accha. To eset ane Accha. Gari ane sai wai nikhale, e sai e churkui yaro thige, e o wai shuk thige, ya chuk tha bang de khige to ishkar anu sap thai. Accha, ane bi churkui asuke, ane churkui hin, ane sai ten shuru maja pate nikhaten or ane sai ke especially root ke hin ane sai ishkin tenen, lekin ane sai fruit nikhan, ek time kero fruit ga bodu faydamand han ten ase chachas. To chacha, es maja phal fruit maja ga asuke beben ne je ya sabzi ke kashana sus, ega jek bileni hana jek mute. Awaz fruit bilen han. Asuka che katun gajar thunas, katun ga bilen han, asuka ise. Accha, shalgam mula thunas, beshna zabaner. Ogo bilen han, hazuma kai. Hazuma kai the. Accha, baki kam thunas bes Asgar Shah. Urogo behtarin bilen han, asui sabzi maja. Accha. Chacha, anu buru ko han, asuke buru han, anu to bodu ziyada miqdar maja han, nu ke anu mokar anu buru thunas. Bes to anu suji jek ga fayda gini, dubala anu bure ju. Bilkul asuke anu mokar hanu buru, kaise sea buckthorn thunas. Bes, scientific name jo hai wo sea buckthorn hai iska. Hippophaea rhamnoides kehte hain, English mein sea buckthorn kehte hain. To anu buru ko han, anu to bes just band the, mal rathu ke kai the, kat kat thunas. Jabki anu bure ke jarote han, es maja bodi faydamand han. To anu bure barar the je knowledge khina. Ane sai barar pronu yu machaga nga parodunu. Accha, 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 accha. Anu bilen han the, ani jak kota ane sai koshishir han. Accha. Tan anu hari je ke bilen thanan. Ane sar aru bodi mukhtalif qismai dawai hani, picha ane sar ane dawai nikhale aise mukhtalif formulation the, medicine market wanan, cancer ga mukhtalif cheez kai the, inflammation kai the istemal ben. To shukriya the, badi meherbani, tus time diga, roza yana time tus, especially shamai iftar buk ga tayar hin, ane mokar tus asu time diga, shukriya the, badi meherbani. To tus hamesha asut history bayan thanu aur mukhtalif malumat danu the, badi meherbani, Khudas umur duta. Amin. So, he was Mirza Beg, a famous historian from Bagrot Valley, Bulch, and he was belong to Raki family, one of the famous family in Haramush and Bagrot Valley. As you know that Bagrot Valley is not only famous for organic vegetables, but also famous for medicinal plants. So I am requesting to the masses, scientists and researchers from Gilgit-Baltistan and all over world, visit to Bagrot Valley, Gilgit-Baltistan, explore the untapped medicinal plants and other fields. There are a lot of glaciers in Bagrot Valley. Scientists who are interested in glaciology can visit here, and other scientists from all fields, geographers and other scientists can visit to Bagrot Valley and explore this untapped beauty of Gilgit-Baltistan. Thank you very much.